Teagi, mida öelda. Ma olen äärmiselt õnnelik, et ma selle presidendi tuuri esimese avapauku otsustasin teha just nimelt siin Tartus. Ma tänan kõiki, kes te olete siia kokku tulnud. Ma tänan kõiki eelkõnelejaid nende südamlike ja toredate sõnade eest. Tõtelda ma ei osanud seda oodata. Ma arvasin, et jutt tuleb rohkem kohalikust elust ja kohalikest valimistest, aga kujunes välja hoopis midagi sellist, mida ma ilmselt kannan terve elu oma südames. Mult on ka täna küsitud ja ka varem, milline peaks olema president. Ja Eesti president peab olema inimene, kes sügavalt armastab Eestimaad, kes kannab südames kõiki neid ootusi ja lootusi ja sihte, mida meie rahvas kannab, kes seisab selle eest ja mitte iialgi ei unusta seda, et tema teenib rahvast, mitte vastupidi. Ja nende sõnadega ma kuulutangi siis tänase kohtumise lõppenuks. Ma luban teile, head sõbrad, et kõige selle eest, mis ma siin rääkinud olen, ma seisan iga sõna taga ja teen kõike seda, mida ma olen lubanud, sest teisiti lihtsalt ei saa. Teisiti lihtsalt ei tohi. Nii et veel kord, suur tänu teile kõigile. Hoiame pöialt Eestile, seisame Eesti eest ja elagu Eesti igavesti. Elagu!